Khapangni rangchakni takhuk tei bukhuksong, lamsogo norokno Unit Tripura News ni mangpili o. Kha khlaio norok jotono kaham kwrwngno tonglaijana. Norok jotono saima maio, tini hor aikha hinkhe no Tring bisi kwtal phai sokpainai. O Tring bisi kwtalno nainani bagwi joto hasteni Tiprasa sikili siklarok jotono bwkhao duk duk wngwi nangwi tongbai khna. Kok kwrwi phaidi, bisio waisa o Tring phaima ba joto borokno naina muchungo tei joto borokno enjoy khlainani muchungo. Phiyaba norok o Tring bisi kwtalno nainani swkang tei nokni yapri baroknani swkang bahai bahai khe norok baroknai tei norokni sak sakni tongmung chamung hai khe ba norokni langmano bahai khe norok safety khai norok o Tring bisi kwtal palai thani o hai khe ba nai thani o norokni sak derama koroma wngya twi khe norok bahai khe katiwi tongnai. O kokrokno twiwi phaidi, tini kisisa norok bai kok chelainai. Chwng saimano rangchakni takhuk tei bukhuksong, bisi brum brumno omo hai festival tongthok chathok jora phaikha hinkhe chini Tiprasarokni bisingo mangno derama koromarok nukjago. Phiyaba buini bosongni bororokni bisingo amswk derama koromarokni nukjakya. Tamni hinkhe chini Tiprasarok uansukma kwrwi tei yapri baroknani swkang nijini sakno control khlaiyaui ongkhormani bagwi kwbangmano bisi phaikha hinkhe omo hai tongthok chathotok omo hai festival rogo baksa baksa chini Tiprasa siklarok nogo kiphilya, lama adarono langma chomarokbo chwng bisi brum brumno nugwi tongo. Oboni bagwino norok saimano tini hor thangwi aikha hinkheno Tring bisi kwtal phai sokpainai. Phiyaba norok o Tring bisi kwtalo norok thangnani bagwi tei nainani bagwi belai kheno norok khatung khajak khe tonglaijak khna. Phiyaba norok o Tring bisi kwtalno nainani swkang norok nokni yapri baroknani swkang norok sak sakno control khlaiwi nijini life no jehetu kunu mungsa wngya twi khe norok uansugwi kaham khe naithok khe norok yapri senani khlaibaidi khabani takhuk tei bukhuksong. Besirbak chini Tiprasa siklarok borok wngkha tabuk tongthokmani jora, enjoy khlaimani jora, kiching bayap songbai berai khiri nwnglai chalai wnglaimani jora. Hai phano norok o jorano yaphao nahar phano norokni sakno control khlaiwi berai khiri khlaijabaidi. Phiyaba tongthogo hinwi tongthogwi tongkha hinkhe, phiyaba chwng saimano tongthokmani bisingtwino baksa baksa deramarokbo nukjagwi tongo. Omoni bagwino norok khwnani o Tring bisi kwtalno nainani bagwi jara khatung khajak khe tongnairok, ani takhuk tei bukhuksong, norok nainani swkang tei nokni yapri baroknani swkang norok kaham khe uansugwi, kaham khe naithok khe norok khwnani o Tring bisi kwtalno palainani khlaijabaidi takhuk tei bukhuksong. Chwng saimano o Tring bisi kwtal obo chini Tiprasarokni bagwi tei chini Tiprasarokni bagwi belaino important. Omo hai kheno norok nugwi mankha na ani bwskangni, ukulokni mangpili o Khowai Baijalbari Sengkari bari o bo o Tring bisi kwtalno kailainani bagwi tinini simino borok uphla kaphla wnglai tongkha. Naithok belai kheno borok sajagwi tonglaikha. Tamni hinkhe tini hor thangkha hinkheno, khwna hinkheno o Tring bisi kwtal phai sok painai. Aboni bagwino tini o Baijalbarini jara Tring kainairok tei Tringno naithok khe sajoknairok, borok belai kheno borok chaya nwngya khlailaiwi borok tini o Tringno naithok rinani bagwi, chwngsacha khainani bagwi borok kwbangmano tini saktharwi samung khlailai tongo. Norok ani ukologo o mangpili rokno nugwi mankha na, kwbangmano chini, tam hwnai chini Tiprasarokni nok borok norok tangjakrok nukho na, tei kwbangmano naithotok chathotok khai toni baikha khabani takhuk tei bukhuk song. Haikhe norok nainani muchungkha hinkhe norok phai naiphai mano Khowai Baijalbari Sengkari kamio, aro belai kheno taklaini o Tring naithoknai tei belai kheno borok bo bangnai ah jagao, bisi brum brumno ah jagao Tring palaijago. Phiyaba taklai bo haino hai o Khowai Baijalbari ono, Baijalbari Sengkari kamio tabuk o Tring khlaijaknani bagwi thangwi tongo khapangni rangchakni takhuk tei bukhuk song. Hinkhe norok naina muchungkha hinkhe phai naiphai mano, kunu kok kwrwi. Phiyaba norok nainani phai phano ang norokno puila ono saka, jani jani sakno safety khai choli jabaidi, jani jani tongmung chamungno naithok khe choli jabaidi khapangni takhuk tei bukhuk song. Tamni hinkhe nainani phaithani phano norok deraui mano, nogo kiphil thani phano norok deraui mano. Aboni bagwi ang norokno puila ono saka, norok uansugwi kaham khe yapri sedi, kaham khe naithok khe himdi, kaham khe mare kiching songbai malai phano, phiyaba control khlaiwi, sakno safety khlaiwi norok o Tring bisi kwtal khwnani o salno norok naithok khe norok palai jabaidi rangchakni takhuk tei bukhuk song. Hingkhe omono tini norokni bagwi kisisa koktwma update tubui phaimani. Tini hor aikha hinkhe no khwna Tring bisi kwtal. Haikhe norok jotono enjoy khaibaidi, jotono o Tring bisi kwtalno norok yachak sokdi. O Tring bisi kwtal abo chini Tiprasarokni bagwi belai belaino important tei belaino nangkukmani o sal. Aboni bagwi joto hasteni Tiprasa takhuk tei bukhuk song tei joto sikili sikla cherai khunai songrokno bo ang jotono ani o channel ni torof theke norokno hambai yapharo, jotono kaham kwrwng khai khwnani o Tring bisi kwtalno norok palai jabaidi. Aswkno hambai, jotonono khulum baikha.